ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka kĩokonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 30, nĩw'o mũthya wa mwei wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twambĩĩa na maũvoo kĩlungunĩ kĩĩ kya Amũka, na ĩtina twĩlika mathangũnĩ, na ĩndĩ twĩminũkĩlĩĩlya na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma saa 2 nginya saa 3, vala tũkwĩthĩwa na mũnini wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, na o ĩngĩ nĩwe MCA mũsakũe wodinĩ ya Endau Malalanĩ, Kitui East, kauntinĩ ya Kitui. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twambĩĩe maũvoo. President Doctor William Ruto nĩwaendeea kũkũlya Akenya maiketĩkĩle ũteti wa ũmbaĩ na atongoi ala metwaĩsye numano, aithingĩlĩla kana akasinda ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte kwa kwĩthĩwa nũthũkũmĩte mwene nthĩ nesa. President Ruto aneenie kwĩoo kavindanĩ kala ũkũvingũa kĩao kĩla kĩkwatanĩtye lelũ wa kuma Ngong, kana kĩkwatanĩtye lelũ wa Ngong na ũla wa Naivasha kũya kauntinĩ ya Ilovi, vala wetie kana kĩla mũtongoi ũnyuvaninĩ ũkĩte akasakũwa kwĩanana na ũthũkũmi wake kavinda kala waĩ kĩvĩlanĩ. President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũtwaĩĩsya ũteti wa kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya ũkavila, na vala President wathuthya ene nthĩ maikese ĩtĩkĩla kũlika ũtetinĩ wa mũthemba ũũ. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Nairobi, watu wa Kanairo, nawauliza kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao hawana ajenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina, watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi, tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya. Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Aineena kavindanĩ kala wavingũa kĩao kya lelũ wa kuma Ngong kũthi Naivasha mũsyĩnĩ wa Ilovi, President ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana kĩla mũtongoi akanyuva kwĩanana na ũthũkũmi wake, vaa ikatha ũthũkũmi wake kwĩsĩla sekta kĩvathũkany'o va Kenya. Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kabila? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa? Si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 100,000 nimeandika. Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya markets? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana? Ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Ndeto sya President William Ruto nĩsyakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja, e mũamba na mũmbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor, ala maweta kana vai mwanya wa siasa sya ũteti nthĩnĩ wa kaunti ya Ilovi. Nairobi hii jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo na ya Mkamba na ya Mluhya. Wale wanaleta siasa ya ukabila, tuambie waende wapi? Waende wapi? Kanairo kabila ni mbili, tajiri na maskini. Na sisi ni mahasla. Tunachungana. Nikileta chakula kwa shule naleteanga tu Waluhya ama Wakikuyu? Nikileta maji naletea Wakamba peke yao? Si ni watu wote wa Nairobi? Hiyo siasa ya ukabila mtakubali Nairobi? Hawa watu wakwende bwana. Hatutaki ukabila hapa, ni kutembea pamoja. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, director mũnene kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, Benson Milai, eweta kana kyama kĩĩ nĩkĩkĩte mawalany'o malũmu ma kũĩkĩĩthya kana nĩkyasinda ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte. Aineena na vilingi wa maũvoo, Milai nĩwathingĩlĩla kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti nthĩnĩ wa ward syonthe vaa nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na ilio mbunge, na vala waĩkĩĩthĩsya amemba makyo na ala mekwenda kũũngama na tikiti wa kyama kĩĩ kana makesĩlw'a nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo wĩna umĩlu mwaka mweũ na maũvoo aa. Na director ũũ mũnene kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front nĩ kana kyama kĩĩ nĩkĩvangĩte kũkonya amũika ĩsesonĩ ya kũkĩthoosya isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya mbee wa ũsakũani ũla ũkĩte mũnene ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩmanthĩa nguma. Kwĩka activation ya grassroots leadership, tũseũvye party structures syĩthĩwe syĩ in place, nĩ kana wĩthĩe tũkũka kũvikĩa ĩvinda ya nomination na election, we are set na twĩ na true leadership ĩla yĩ in place. Kĩndũ kya kelĩ nĩ kwasya kana nĩtũkwenda kũ engage youth nĩ kana matũtetheesye reach out members ma kyama na voters, nĩ kana wĩthĩe nĩmanengwe kĩndũ kĩtawa civic education. Twenda kũ use them, to make use of the youth. Mĩlaĩ aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa ward syonthe, ilio mbunge, ũndũ ũmwe na kaũnti syĩ 47, kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti kũĩkĩĩthya kana nĩkyakwata atongoi aingĩ anyuve kwĩsĩla tikitinĩ wakyo. Tũkwasya kana out of the 1450 wards, nĩtũkwenda field candidate. Kĩla position tũkwenda twĩthĩe na candidate. Ĩsu ĩkatũtetheesya kwĩthĩa tũtonya move very many votes na 90 constituencies twenda kwĩkĩa candidate. Sio mũvango witũ twĩthĩe na candidate in each constituency. Na twĩ stretch further, twasye Senate, governors, the 47, twenda twĩthĩe na candidates. Mĩlaĩ yĩngĩ nĩwaĩkĩĩthĩsye ateti onthe ala mekwenda kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte kana kyama kĩĩ kĩkatwaĩĩsya mũthũngũlũlo wĩ na umĩlu, na vala wavũthĩĩsya onthe ala methĩĩtwe maiweta kana Wiper yĩthaa na kamwene kũnengane tiketi kwa ateti. Kĩnenda kũassure candidates ila ikwenda kũũngama na kyama kya Wiper, it will be free and fair, transparent. Nĩwĩsĩ nĩndũmũnenge that assurance that it will be free and fair. Tũyosa the most popular candidates. Na this goes to even sitting elected members that ethĩa mũndũ nũkwĩthĩa ve mũndũ ũkwenda kũcontest nake, they will be subjected to nomination. Mheshimiwa wa Kitui West ne prepare, twendete primaries nake, twendete nomination nake. Nĩ mũsinde kana nzinde, lakini twendete vu nĩ kana tũnengwe that certificate, vate na wia, a clean one. Kavindanĩ kau, Mĩlaĩ nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya Wiper kĩkekĩa wĩw'ano na syama ingĩ kũvatha isio ila maketha maiũngamya mũteti me ngwatanĩo. Any formation that is coming on board, we will be in that table. Tũka make a decision. Mayasya, we are zoning. Tũkasya, we are doing the zoning together. On the table, makwasya, area, justification ya kũnengane kĩvĩla kyu to another party, ũkwĩthĩa nĩ convincing enough. Na itũ etha twĩ na candidate, candidate ũsu twĩmũtafutĩa, twĩmũnenga an alternative to ũu ũkwenda. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twĩsonga na mbere kana ĩtina wa ngalĩko ya atongoi ma Kenya Kwanza kauntinĩ ya Makueni kũmenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũkwatana na silikalĩ nĩ kana kũkwata maendeeo o ũndũ ũmwe na kũeka kwĩta President William Ruto masyĩtwa, yu mũyumbe wa Mbooni Erastus Kevasu nĩ wamasũngĩa kwa kũmatavya mo ta ngalĩko ya ũlei maikũlea maendeeo maitwaiwe Ũkamba, ĩndĩ maeke kĩla ngalĩko yĩtye kĩvĩla na nzĩa syayo. O ĩngĩ Kevasu nĩwamenda ene nthĩ kũmethukĩĩsya ateti ma silikalĩ mooka kũla maĩ na mayosa kyonthe kĩla mekũnewa, ĩndĩ mayĩthĩwa me oĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani. Titus Makau, livota witũ wa Mbooni. Aineenea kũya wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, Kĩvasu nĩwaneena ndeto ila ikwoneka kwelekela ateti ma Kenya Kwanza na ala methĩĩtwe maikũlya ene nthĩ kũkwata silikalĩ mbau nĩ kana kũkwata maendeeo, vala woneka aitũma ũtũmani kwĩ mũandĩki mũnene wa ũkui wa nzevenĩ Mwandu Terry Mbaika kũtũngĩa President William Ruto mũvea nũndũ wa maendeeo, ĩndĩ atetea mũũngamo wa ene nthĩ ala makwataa mbau ngalĩko ya ũlei, vala wakũlya ateti ma Kenya Kwanza kũnenga kĩla ngalĩko ũthei wa kũtwaĩĩsya ũteti na nzĩa syayo kĩeleelonĩ kya kwosa kĩvĩla kya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Na nĩenda ũkũtũma wakomana na President witũ, ũmwĩe andũ ma Mbooni nĩmekũ appreciate nũndũ wa kĩla ũmekĩte kya lelũ, Na wĩmwĩa nĩtũ appreciate nũndũ wa project ila ingĩ syonthe syĩ vaa Mbooni, vau no twĩkĩtwe nesa. Kana ti w'o ĩndĩ? Mũyĩw'a mũyoi? Kwoou enda ũkamwĩe andũ ma Mbooni nĩmatũnga mũvea vamwe na mheshimiwa woo. Na ndyasya kĩĩ mũkwasya, ekai ĩw'a wĩa. Kyo kĩĩ kĩtetĩkĩtye kĩĩsa ũnewa mũndũ. Kwoou ĩsĩlai nzĩa ĩla yenyu, naitũ tũyĩsĩla ĩla yitũ, tũkomanĩe mbee. Ĩngĩ Kĩvasũ nĩwamenda ene nthĩ maikonie ateti o na meva kĩvũthya na kwĩtĩkĩla kyonthe kĩla mekũnengwa, ĩndĩ mavika ĩlevenĩ metũmĩa kĩlĩko kũsakũa atongoi ala mekũmenda ũsakũaninĩ ũũ. Nũndũ o nakwa ĩla nalikile naisye tujenge Mbooni pamoja, yo ĩno nditonya nĩ yoka. Asu mokĩte mũmethukĩĩsye, mamatavye masyĩtwa, na maimwĩa makeeka ata, maimũtavya syĩndũ ila mavangĩte, na mamina ũmũtavya, maimwathĩa. Nũndũ nyie ndimũtonya nĩ yoka. Sawa sawa. Maimwathĩa, nakwa nooka ngamwathĩa, na tũisonga mbee. Twavika vaaye, twavika vaaye, Ngai akeeka ta Ngai. Sawa sawa. Nyie ndi nũndũ wa ndi mũndũ ngwenda ũsiĩĩa, nũndũ vaa Mbooni twĩ na democracy ya kũneena na kũveeka andũ maitũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩthi mbatũkanĩnĩ sya koti nĩ kana esilĩlwa elĩ katĩ wa ala mekĩiwe mbĩnĩ maikonanw'a na mavĩtyo ma kũmakũna kĩtutumo, kũmavĩvya na kũmoa anake atatũ mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩ mweinĩ mũthelu wa katano. Kwĩ ĩyoo nĩmavikiwe kotinĩ kĩvathũkany'o kĩla ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala koti ũmongelile maovisaa ala mekwĩka ũkunĩkĩli matukũ angĩ elĩ nĩ kana kũminũkĩlya ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu. Yu esilĩlwa aa vamwe na angĩ ala mekĩiwe mbĩnĩ matukũ me kĩvathũkany'o ĩtina wa kĩko kĩu kya ũaani makavikwa kotinĩ wa Masakũ onthe kwĩ Wakatatũ ĩla nĩ ũnĩ wa ĩtukũ 1 mwei ũũ wa, kana mwei ũla tũkwata wa mũonza kwĩ ũnĩ. Caro Mũnyoki na ĩlivoti. Esilĩlwa aa elĩ na ala nĩ amwe katĩ wa ala mekĩiwe mbĩnĩ matukũ me kĩvathũkany'o maikonanw'a na kĩko kya ũaani kĩla kyatwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ matukũ 30 mwei wa katano mwaka ũũ wa 2026, vala anake atatũ, elĩ ma mũsyai ũmwe na ũmwe mũnyanyae woo maminie kũtiwa nĩ thayũ. Nĩmeethĩwa maumĩlw'a kotinĩ syĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala mwĩsilĩlwa wa mbee Robert Mwenda evikĩtwe mbee wa mũsili mũnene wa makoani Betty Koech, nake mwĩsilĩlwa wa kelĩ Yusuf Said evikĩtwe mbee wa mũsili mũnene Mercy Thibaru. So the last chance, so when we come back on 1st of July, then we make the decision either to charge you or release you. So you mention the matter on 1st of July. Kwĩanana na Mũsyoki Mũtavana, ũla nĩ wokili wa mĩsyĩ ĩla yaminie kũtiwa nĩ endwa moo, yu koti wa Masakũ nĩwamongela matukũ angĩ elĩ maovisaa ala mekwĩka ũkunĩkĩli nĩ kana maminũkĩlye ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu. Ũmũnthĩ twĩ kotinĩ nũndũ wa esilĩlw'a elĩ ala meetetwe mbee wa koti nĩ kana maovisa ma isalũ maĩkĩĩthye kana maminĩte kwĩka uchunguzi, na nĩmanengwa, asikalĩ manengwa mĩthenya ĩngĩ ĩlĩ nĩ kana maminũkĩlye ũkunĩkĩli na mayete esilĩlw'a asu kotinĩ kana moke ũsomewa makoani ma ũaani. O ĩngĩ, Mũtava nĩwaweta kana esilĩlw'a onthe ala maminĩte na kwĩkĩwa mbĩnĩ kũkonanw'a na kĩko kĩu kya ũaani makavikw'a kotinĩ wa Masakũ mũthenyanĩ wa Wakatatũ wa ĩtukũ 1 mwei wa mũonza mwaka ũũ wa 2026. We are done with court. The investigating authorities have been granted 2 more days to conclude investigations and prefer charges against these accused persons. They will be presented in court on 1st of July for plea taking. By then, we hope that the investigations will have concluded. The court has requested that the advocates do make a request for the files of the other suspects be placed before the court on 1st of July, so that all the files can go together and directions will not be conflicting. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kotinĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Twĩ o Masakũ nĩ kana sivitalĩ wa Matuu Level 4 kwĩ ĩoo nũtethekie na mĩio kauta ya ũiiti ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitũmĩka nthĩnĩ wa sivitalĩ mweũ wa mbanga sya mĩtũkĩ kana casualty wing. Aineena kavindanĩ ka kwosa mĩio ĩno, mũũngamĩi mũnene wa sivitalĩ ũyũ Julius Makau nũwetie mĩio ĩno ĩla nĩ mashini ya X-ray, ultrasound katĩ wa mashini ingĩ syĩthĩwa ũunĩko mũnene kwa awau Yatta na mawĩthyũlũlũko. Aikathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake mwandu Gavana Wavinya Ndeti. Mashini ila takwata vaa sya ũiiti nĩ mashini zaidi wa 36, ve X-ray complete, ve operating tables, ila tables sya kwĩka operation theatre, syakambanĩtwe nĩ syĩndũ syonthe ila itũmĩkaa ĩ theatre, ve ultrasound ila ĩkũnaa scans, yakambanĩtwe nĩ syĩndũ syonthe ila sithũkũmanaa na department ĩsu ya radiology. Ve syĩndũ sya ũtetheesya movement ya ũu nthĩnĩ wa casualty ta ila stretcher, crash carts, ve mashini ila itũmĩkaa theatre kũnengane ndawa ila awau mekĩawa nĩ kenda makome, twĩtaa anesthesia machine, na syĩndũ ila ingĩ syũkaa nasyo ta monitors ila sya ũsisya awau pressure, ũkamasisya ũndũ nzeve kana oxygen ĩkũ circulate nthakamenĩ, ila twĩtaa SpO2, na trolley sya ũmekĩa ndawa, syĩndũ sya mĩthemba syonthe ila itonya kwĩtha ona itetheesya awau kũma stabilize mamutha moo ala matũlĩkaa, ta plaster slides, syĩndũ ona sya syana ta ila infant warmers, na concentrators ila sitetheeasya kwongela mũndũ nzeve. Ngavana, maũndũ ala wĩkĩte Masakũ nthĩnĩ wa department syonthe syĩ 10, na mũno mũno ya health, nĩ maũndũ ma ũsengy'a. Ona twĩkũlya mbesa ii, ngavana wa mbee aviaa nakũ? Nũndũ ĩtha sivitalĩ ĩmwe ta ĩno nĩkũkwata syĩndũ sya milioni singĩvĩte too, na sivitalĩ ila ingĩ maũndũ maendeeo. Yu twĩkita kwasya, wona kĩvĩla kĩĩ ketha nĩkyongelawa mũndũ nginya ĩla ũkeanĩa. Ngavana watũa ũvu, nũndũ syĩndũ ila ũkwĩka nĩ syĩndũ sya ũsengy'o mũno. Ĩmaanisha resources sya Masakũ syĩ na ngavana Wavinya syĩ safe na nikwĩtha iitethya mwene nthĩ ũndũ veanĩte. Ketha ũũ nĩ ũiiti wongelwa mũthemba ũũ nthĩnĩ wa sivitalĩ ĩmwe na ila ingĩ, Kangundo ĩ okw'o, syĩndũ siilyĩ o ta kũu. Kũu syĩndũ nĩsyũkĩte, kũla kũngĩ no siendete. Kwoou nĩasya andũ ma Masakũ tũikameki mistake, ona tũikese ĩtha na ĩsilya. Ngavana nowe waĩle kũendeea nginya 2022, na labda uma vau yu tũimantha kĩvĩla kĩngĩ kĩnene tũimwongelanga. Kĩnandũ kya kũkitana na mawalyũku ma nzeve kya FLLoCA kwĩ ĩoo nĩkĩnenganie kĩmanza kya silingi bilioni 7.1 kwa kaunti 43 sya kũminũkĩlya phase ya mbee ya ilovia. Ĩthĩ kĩnandũ kĩĩ kĩkwetwe mbau nĩ silikalĩ nene yĩ mwamba na vengi wa nthĩ yonthe kana World Bank na silikalĩ sya nthĩ sya Germany, Sweden, Denmark na Netherlands kũtetheesya silikalĩ sya mũtiũũko kwĩkĩa mĩtalatala ya kũkitana na mawalyũku ma nzeve. Angelina Musee na ĩlivoti. Mũlati ũna ũla wĩ ungu wa FLLoCA ũvanĩte kũkitana na mawalyũku ma nzeve kwĩsĩla kwaĩlya mĩlati kĩvathũkany'o wĩvo wa maũndũ ma kĩw'ũ na ũla wosete kĩlungu kya 46 ĩũlũ wa ĩana, maũndũ ma ũĩmi o vamwe na mĩlati ĩngĩ ya kũkitana na mawalyũku ma nzeve. One is water at approximately 46%. The reason why water is very critical at a time of climate change, there is scarcity in accessing water. And because FLLoCA is a locally led participatory climate risk where my grandmother is prioritizing or selecting what she needs, my grandmother knows if there is climate change reduces availability of water. So number one in all counties is water. That is why it is 46%. Mũlati ũũ ũngamĩtwe nĩ silikalĩ nene yĩ mwamba na vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank, silikalĩ ya German, Sweden, Denmark na ĩla ya Netherlands, vala nĩw'o mũlati wa mbee kũtwaiwa vaa nthĩ ya Kenya kwa kĩmanza kya bilioni 11.7, vala yu kyeki kĩla kyavikĩĩa kuma ũmũnthĩ kya bilioni 7.1 ne kya kĩlungu kya katatũ kya mũlati ũũ, na kĩla kĩvanĩĩte kũvikĩĩa kaunti 45. We're also working with the World Bank and all the development partners who are involved and the National Treasury to see to it that this is continued under a second phase, so that there is a phase two of FLLoCA to continue doing the good work it has done, because it's been very, very impactful at the grassroots. Mĩlati ya kĩmaendeeo ungu wa mũvango ũũ ĩnengete ĩvuso yĩ mwanya mathĩna ala mekũmbĩlaa ene nthĩ na kũkwatĩĩa mĩlati ya wendi woo na ĩla ĩkũvikĩĩa kũkitana na mathĩna ma moalyũku ma nzeve isionĩ. Zile ward committees ndio zinafanya public participation pale kwa ground pamoja na county government na community ndio wana suggest hizi projects ziweze kufanyika katika zile wodi zao. Kwa hivyo ni projects ambazo hazifanywi kisiasa, zinafanywa kulingana na vile ambavyo wananchi wameomba, na hivyo ndio inafanyika, na ndio sababu zimekuwa very successful. We had London Climate Change Week, and this is a project that has been referred on as a more successful project that is taking climate change initiatives to the people, because the climate change is affecting people at the community level. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na mũthya nĩ kana silikalĩ nene yu yĩweta kana nĩyĩendee na kũthĩnĩkĩa isiĩi ila itumaa atandĩthya anini matakwata ilovia sya kwaĩlya ũtandĩthya woo kwĩvo kwĩthĩwa na ũsyao ũte mwingĩ kwa mĩkovo na kũete mawalany'o meanĩe ndeve kĩvathũkany'o sya atandĩthya mevo amũika. Ũũ waumbũlwa nĩ mũandĩki mũvĩanĩ wa maũtandĩthya manini kana MSMEs, Susan Mang'eni, ũla waweta kana amũika mena ũtonyi mũnene wa kũkũna viasala na vena vata wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa. Charles Kĩtavi na maũvoo aa. Aineenea nthĩnĩ wa ũmbano wa Kenya Development Customers vamwe na atei make, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ikundi na viasala nini Susan Mang'eni nĩwaelesya ũtonyi wa mũika wa kwĩkonany'a na viasala ũndũ ũmeũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Ayongela na kwasya ĩmwe ya myanya ĩla ĩthĩĩtwe ĩ myau kwĩ amũika, silikalĩ ĩ kĩthitonĩ kya kũvingũa myanya ĩsu. We have a huge pipeline of our young people now that we don't even have jobs. At the time when KDC was established, people were being employed before they even graduate. And maybe people who were lucky to be in those spaces, even your parents will tell you, they were receiving an appointment letter before they could graduate. Because now there were job opportunities, but we did not have the talent. But today, it is the reverse. We have many talents outside here, but the job opportunities are not there. So that's why now we also have to rethink. So we're encouraging our young people that we want you to become entrepreneurs. O ĩngĩ, Susan easya makundi maingĩ nĩmethĩĩtwe mayĩemelelwa nĩ kũĩva mĩkovo nũndũ wa ũkwati mũnini, ũndũ ũla ũthoothete viasala mbingĩ kũvingwa na kũemwa nĩ kũendeea, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ kĩlĩngĩĩsĩ ngalĩkonĩ ya viasala. A tiered financing model to reflect what we have in this MSME ecosystem. To have to adopt a tiered financing model, number one, which recognizes the social impact of the financing that we do. That when we give Mama Mboga, and I'm speaking to SACCOs that are being supported and MFIs through KDC, that last mile, that Mama Mboga who comes to borrow your money, when you give that Mama Mboga maybe 5,000, believe you me, not all that 5,000 is being injected. Kavindanĩ kau nake mũũngamĩi mũnene wa Kenya Development Corporation Norah Ratemo nĩwaelesya kana me ngũnũ kũĩkĩĩthya nzĩa syonthe ila syaĩlĩte nĩ kana kũkwata ĩvuso ya kũtetheka kĩviasala ila ikatetheesya ũkwati wa ilovia. We are also creating a dedicated customer experience desk. If we were to listen to the customer journey for how you got your facilities, I know it's not been interesting for some of you. It's been painstaking. But I think we want to make this simpler, and that is why we were having this forum today. I think part of the challenges we have is that a lot of you have your ideas in mind, have your business plan in mind, but are not able to articulate it in paper. Ndilivoti ya vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Livoti ya Charles Kĩtavi nĩyo kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina wa ndatĩka nini, nĩngwĩtha ndĩsyokethya nake Sasha Betty nthĩnĩ wa ũkava wa kelĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala twĩtha twĩkunĩkĩla mathangũ, ĩthangũ ya Daily Nation na ĩthangũ ya The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa.